Kekelengen Tuhan secara khusus man banta, kita serayan Tuhan, wari enda bengket me kita i bas sermon perpulungen jabu-jabunta i bas minggu si reh, i bas tanggal 19 seh 25 Oktober tahun 2025. E maka sope denga kita bengket ku bas bahan sermonta, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si tandai kami i bas Tuhan Yesus Penebus kami, ngataken bujur kami man Tuhan i bas keleng atendu si tetap ialoken kami seh i bas paksa enda. Secara khusus Bapa, ngataken bujur kami i bas kami banci enggo erlajar kerna kata Tuhan, janah enda kam me banci peseh kami nandangi serayandu dalam rangka sermon i bas bahan perpulungen jabu-jabu kami i bas minggu si reh enda. Tuhan, Kam si makeken kemahenNdu guna banci peseh kataNdu enda, sentudu ras peraten Tuhan, gelah alu bage maka banci ka tangkas i tengah-tengah kerina serayanNdu ras perpulungenNdu si ndengkehkenca. Gelah alu bage ka pe tangkas ka kerna sura-suraNdu si arus ilakoken kami i bas kegeluhen kami arah bahan PJJ kami paksa enda. Bapa, ngerana Kam arah kataNdu, sebab kami anak-anak Tuhan siap guna ndengkehkenca melalui sermon PJJ enda. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Serayan si kelengi Tuhan, si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, Kitab Pilipi 2 ayat 1 seh ayat 4, nina kata Dibata bagenda, Jesus Kristus jadi usihen. Kegeluhenndu i bas Kristus erbahanca kam megegeh. Makin keleng atena e ngapuli kam, marembak kin kam ras Kesah Dibata, makin sikeleng-kelengen kam dingen mekuah atendu sekalak nandangi si debanna, gelah tuhu-tuhu malem ateku kupindoken man bandu, ersada min arihndu, sikeleng-kelengen min kam, ersada min geluhndu dingen ersada ukurndu. Ola ibahanndu kai pe erpalasken kerangapen ntah si erpalasken ukur meganjang, tapi peteruklah ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola kal iakapndu min kam ulin asangken kalak si deban. Ola keperlundu saja ngenca iperdiatekenndu, tapi perdiateken pe keperlun kalak si deban. Terjeng jenda, e maka si jadi tema man banta, peteruk ukur nandangi kalak si deban, janah enda berhubungen ras evaluasi sasaran pelayanan GBKP tahun 2025, dewasa menerima perbedaan. Surat Pilipi enda bagi sieteh maka enda surat si peseh man perpulungen sangana Paulus i bas penjara. Janah salah sada si tuhuna tujun surat enda e maka mpeteguhi persadan i tengah-tengah perpulungen Pilipi, sebab bas paksa e lit dua konflik si memicu guna banci saja perpulungen enda bengket ku bas perpecahan. Si pemena lebe e me bengketna pengajaren-pengajaren palsu si baba kalak Jahudi mulihken kerna pentingna Taurat, secara khusus e me sunat si atena gelah iterapken mulihi i tengah-tengah perpulungen. Si peduaken e me konflik internal i tengah-tengah perpulungen enda erkiteken lit dua pelayan diberu sebagai pemimpin perpulungen si sangat berpengaruh i bas paksa si e, e me Sintike ras Euodia, banci kari sidah i bas Pilipi 4 ayat 2 seh 3, si erkiteken ia tidak sepaham ntah pe lit perbedaan pendapat seh makana kedungenna konflik si terjadi internal ia duana mempengaruhi ka kinirsadan i tengah-tengah perpulungen si banci saja kedungenna banci pe memicu perpecahan i bas perpulungen e. E maka surat enda ipeseh Paulus gelah alu bage maka banci min perpulungen enda peturah tetap biak kinirsadan, janah kinirsadan si enggo iidahna ndube si mehuli bas perpulungen e sangana ia radu ras-ras perpulungen e, uga perpulungen enda cukup ncidahken buah kinitekenna, alu nampati dahi-dahin pelayanen i bas meritaken Berita Si Meriah, melumbar nandangi Paulus ras melumbar i bas mendukung dahin Berita Si Meriah enda ka min lah mulihken terjadi i tengah-tengah perpulungen. E makana lit hal si ipersingeti Paulus i bas suratna, uga nggeluh i bas ersada arih, sikeleng-kelengen dingen ersada ukur. Gelah alu bage maka perpulungen enda banci tuhu-tuhu megegeh, janah banci menangkal kerina pengajaren-pengajaren si papak, jenari banci ka pe mengelola perbedaan si lit guna kinibayaken. Johannes Calvin pernah ngatakenca i bas tafsirenna maka ketika ada perselisihan pendapat, pasti ada pintu yang terbuka bagi setan untuk menabur ajaran-ajaran jahat. Sementara itu, kesepakatan adalah benteng pertahanan terbaik untuk menangkis ajaran-ajaran tersebut. Arah kai si jadi statement Calvin enda situhuna mabai kita bahwa wajar si terjadi lit perselisihan, perbedaan pendapat, adina i bas persadan. Tapi ula sempat perbedaan perselisihan enda justru menjadi pintu guna bengketna sura-sura si jahat, mempertahanken si la mehuli, janah kedungenna enda mengancam persadan, seh maka banci saja peturah perpecahan di tengah-tengah perpulungen. Wajar lit perbedaan, wajar lit perselisihan pendapat, tapi harus ikelola secara bijaksana, gelah alu bage makana si jadi akhirna e maka kesepakaten guna bengket ku bas ndahiken dahin si mehuli sentudu ras sura-sura Dibata, ras mendukung guna pertumbuhan kiniteken i tengah-tengah perpulungen. Kebiaken si bertolak belakang ras kai si isingetken Paulus kerna sada perarih, sada ukur, sikeleng-kelengen ndai, enda banci ka siidah e me kebiaken i bas merangap, ukur meganjang, ngukurken keperlun diri sendiri, ntah pe egois, individualis, merasa maka ulin asaken kalak si deban, ntah pe biak sombong rohani. Kebiaken si bagenda duana tentu saja berbenturen ras kebiaken si pemena ndai. E makana, adi enda kedungenna ibenturken banci memicu perpecahan, konflik ras perubaten, baik biakna si kitik ntah pe si mbelin, baik i bas wilayah internal perpulungen sendiri, bage pe secara eksternal ras kalak si deban. Perbedaan ras konflik enda labo banci ihindarken. Erkiteken memang secara umum i bas sada persadan, baik i tengah-tengah perpulungen, bage pe eksternal ras kalak si deban si berbeda kiniteken ras kita, tentu pasti lit latar belakang si berbeda, cara rukur, kepentingen, ras tujun si berbeda. Tapi perbedaan si lit seharusna banci kelola alu bijaksana seh maka labo berujung ku bas perpecahan, tapi menjadi sebuah penerimaan kesepakatan guna tujun si mehuli, si ngena ate Tuhan. Jadi si paling penting e mekap mengelola, memanajemen perbedaan konflik si lit e gelah alu bage makana mencapai sebuah tujun si mehuli guna kemulian Tuhan. E maka guna mengatasi situasi si peturah perpecahan ras perbedaan, ras mendukung ku bas kinirsadan, Paulus ningetken salah sada kebiaken si harus iteladani e me perukuren Kristus, e me biak meteruk ukur. Meteruk ukur icidahken Kristus leben si jadi teladan man banta. Uga Ia nadingken kemulianNa nusur ku doni enda, jadi seri ras manusia, nggeluh bagi sekalak juak-juak. E maka nggeluh teridah bagi sekalak jelma. Banci kari sidah i bas ayat 6 seh 7. Bentuk kiniteruken ukur si cidahken i bas teks PJJ-nta sekali enda, e me uga sesekalak la ndarami keuntungen diri sendiri ntah pe la merangap. Mpedahu diri i bas pujin si sia-sia, la menghalalken segala cara guna mendapatkan pengakun ras kinihagan si encedai persadan. Sebab kadang-kadang guna keakunta, keegointa, kita mempertahankan dirinta, mempertahankan pendapatta, padahal situhuna labo e guna kiniulin perpulungen. La mengsentabi, e maka mengutamaken kalak si deban, bahwa masing-masing kita lit kelebihen ras kekurangen. E maka arus siidah bahwa keberadaan kalak si deban pe penting i bas kegeluhenta. E E maka sialoken, si ilakoken kita e me berusaha jadi pasu-pasu, nandangi sekelewetta, mediate nandangi kalak si deban, peka terhadap situasi sekelewetta, mpeturah biak i bas nehken kekelengen. Lit piga-piga hal si banci siidah guna mendukung kinirsadan ntah pe dewasa menerima perbedaan alu kiniteruken ukur. Si pemena, nggejapken maka setiap manusia itepa Dibata i bas kinirbagen. Tapi harus siinget bahwa kita kerina itepa Dibata sentudu ras tempas Dibata. Si peduaken, manusia tentu itepa Dibata i bas talenta si pelain-lain. Janah i bas talenta si pelain-lain enda tentuna kerina perlu, penting dalam rangka pertumbuhen kiniteken i bas perpulungen, bage pe nandangi kalak si deban. Si peteluken, kekurangen ras kelebihen pasti lit i bas setiap manusia, e makana em erbanca maka kita ngidah bahwa dirinta pe lit tentu kelemahenna, tapi lit kang kelebihenta. Kalak si deban pe tentu lit nge kelebihenna ras lit kang kelemahen. Janah em si erbahanca maka kita nggeluh saling melengkapi sada ras si deban guna si mehuli bas dahin Tuhan. Perbedaan arus ikelola guna jadi kinibayaken, labo guna jadi kinibayaken ras saling melengkapi, labo kedungenna enda jadi ulu perpecahen. Persadan ras Kristus e me jadi palas i bas kinirsadan sapih-sapih tinepa Dibata. Jadi, guna nteguh kita i bas persadan, tentu hal si paling mendasar si harus silakoken e me kap uga kita mpeteguhi persadanta ras Kristus. Sebab tek kita si mpengasup kita guna banci ngaloken perbedaan, mengelola perbedaan alu mehuli, e maka banci kita saling melengkapi i bas erbage-bage kengasupen si lit i bas kita, ngasup kita saling mengampuni, menerima kelebihen ras kekurangen, tentuna palasna e me kap erkiteken gegeh si rehna i bas Kristus nari. Alu bage maka mari tetap peturah biak meter ukur i bas kegeluhenta. Alu bercermin nandangi biak Kristus. Ngaloken perbedaan labo berarti bahwa kita keluar daripada integritas kita sebagai kalak Kristen. Tapi uga kita tetap punya prinsip tentang kebenaran, ras e harus sicidahken i bas kegeluhenta, pribadi lepas pribadi, tapi uga ka kita banci ngidah bahwa dalam hal yang berbeda ras kita pe, situhuna kalak si deban pe tentu kang lit kang kebenaran si gelemna, seh maka ula sempat justru erkiteken ninta kita mengelola ras ngaloken perbedaan, kita juga keluar dari prinsip-prinsip yang benar. Tapi mari bertahan dalam prinsip kebenaran, tapi uga kita banci kedungenna sada ras si deban, nggeluh tetap i bas kinirsadan guna mencapai tujuan si mehuli si ngena ate Tuhan. Kesah Si Badia si mpengasup perpulungen guna tetap nggeluh i bas kiniteruken ukur. Jadi endam akap kami si banci peseh kami man banta i bas sermon PJJ-nta i bas minggu enda. Mari erlajar radu ras kita kerina, meneladani kebiaken Kristus, uga Ia tuhu-tuhu nggit mpeteruk diri, guna bali ras kita, guna nelamatken kita i bas dosa nari, bage kam kita pe i bas ngaloken kalak si deban amin gia berbeda, tapi tentu perbedaan enda sikelola alu mehuli guna tujun si mehuli ka i tengah-tengah kegeluhen perpulungen, bage pe si eksternal, sekelewetta nandangi kalak si berbeda ras kita. Tuhan si masu-masu ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas KataNdu si badia si enggo idengkehken kami i bas sermon PJJ i bas paksa enda. Tek kami maka Tuhan memperlengkapi kami kerina serayanNdu, guna reh ngasupna ngangkai kerna kata Tuhan enda, ngangkai kerna sura-suraNdu nandangi diri kami pribadi lepas pribadi, jenari ipengasup Tuhan ka kami guna ngelakensa man perpulungenNdu i bas perpulungen jabu-jabu kami. Tek kami maka Tuhan tetap mpengasup kami, guna banci tuhu-tuhu jadi kalak si meteruk ukur, ngasup ngidah maka perbedaan e, e me cara Tuhan mpebayak kami guna saling melengkapi. Bujur Bapa, i bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin.